Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorak sota parade hata nitu hatta, jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di minggu patuluhod dong Trinitatis 25 Juni 2020 ima nadienet sian Evangelium Matius bidu 10 ayat 32 rodi ayat 30 sia dohot topik minggu mangihuto Yesus jala mamorsan silang, mengikut Yesus dan memikul salib. Hujaha marihita songonoma didok hatani tu hata. Ai ganub na makatidda konau di julu ni jolma, idu hatidda konoku di julu ni damang na di banua gijangi. Alai ganub na masuada honau di julu ni jolma, lau suada honokku dui di julu ni damang na di banua gijangi. Unang madiri puro hamuna na mabuat dame au ubahin narotu tanoon. Dada naro au mabuat dame tungpo dang do. Ai naro do au pabadahon anak tua mana, boru tu inana, parumain tu sima tu ana boru, jala tung donganna sajabu gabe musu ni jolmai. Nahumolong roha dia mana, manang di inana asa diau, dada tamai sisi aku. Jalan nahumolong roha di anakna doh di buruna asa diau dang tamai sisiaku. Jalan nasoma morsan silang natuibanai lahu mangihutto nau dak natamai sisiaku. Ai namarhamaul hon nguluni ido namagus sugut. Alai nasumiahon nguluna alanyau ido jupangan ngulu sugut. Ima hatani tu hatta. Di hamuaka damang doho dainang molo tajaha sepintas turpukon tung macai kasar do bigion. Jala tungso masuk do turoha molo hata pabadahon haruar sian pamangan di Yesus. Boido tersinggung halak nama bigi hatai. Jala anggonata boto si buat dame do Yesusi. Alani molo gabe suku-sukun rohata alani pernyataan masuk akal dui. Mungkin donuaing tutu dang nama buat dame Yesus. Mungkin donuaing tutu napa badaho do Yesus ubahin naro. Mungkin do persis songon natar surati maksudna. Manang na adong do tujuan manang maksud na asing dibalik ni padohani. Imara manang napiga nagabe tubuh suku-sukun di bagasan rohata duk tajaha jala tabigi turpukon. Alani ini macading gaddo molo tajaha turpukon sian bonana. Lapatanna mamuka sian ayat sadai sahatu ayat 42 nasabidui rupani tajaha. Unang ma saponggol tajaha manang holan sada-sada padohan. Ikut tajaha doi bana secara utuh asa dapot tita benang merahna. Asa dapot tita tujuan na sebenarna sialana didok Yesus songoni. Hamu kadongan tututur pukon dalam rangka pamiliton doho parsuruon ni akasisian naidui. Macai takas dui didok mamukasian ayat na parjulu di bidu 10. Di paborhak Tuhan Yesus akasisian nai dengan berbagai konsekuensi na ikon adupanna. Misalna didok Yesus tu nasida husuru dohamu songon biru-biru tu tonga-tongan yang kababiat. Di bahini patas mahamu marroha songon uluk huhu lidang ma rohamuna songon darapati. Budi enota jaha di ayat 10. Omma misalna salah satu na ikon adupannya kasisian nai. Alani i ikon marroha do nasida jala ikon lidang
cerdik dan tulus. Molodang dosongo biruima anon nasida gabe makanan empuk ni akka binatang buas babiat manang harimau. Lapatanna na mangihut na naing dohonon na marhite pernyataan ini pabua inganan na taingan yon atau dunia di mana kita ditempatkan Tuhan, dunia di mana murid-murid itu ditugasi atau ditempatkan oleh Tuhan, bukanlah dunia yang bebas dari ancaman, bebas dari segala macam tantangan. Dan di dunia lain akasisiani, termasuk kita di tempat Tuhan ini. Dan gabiarong dunia khusus Tuhala Kristen rupani di bahit Tuhan ini. Daw, sadadu dunia manang portibi na taingani i. Alani i iko maroha marbisuk doho lidang do akasisiani nang hita. Molodak songoni bui mahita anon gabisiga doho mago. O majorupani salah satu konsekuensi na ikon adupan ya kasisian na. Lau songoni do nang hita sahatu partikianon. Songo biru-biru di tonga-tonga ni babiak du hita. Molodang marroha manang dang marbisuk ibana, olo manon gabe berubah wujud ibana, gabe serigala berbulu domba. Molonunga songono na tong dang sitong be hajol maun ni. Hamu kadongan mulak kita muse tuturpu jami taon. Molo didok Jesus tu akasisian nai dang nama buat dame ibana jalan apa badahon anak tu amana do buruna tu inana. Parumain tu simatuana buru dohok dongan nasajabu tu jolmai. Dang letterletia tu sabta. Alai dalam rangka parsitutuon mangihuton dohok makatidakut Tuhan idwe. Molo sapalatai hutut Tuhani dang bui setengah hati. Dang bui golom ria-ria. Dang bui alang-alang. Guarna ma alang-alang ate. Serbananggung. Alani ikosian nasa roha do, ikosian nasa gugu do, ikosian nasa pikiran do. Sahali tadok yes ma selamana. Dangadong yes or no. Dok olo iya olo, dang iya dang. Nasa nagadda siani, sian najahat doi. Ima didok di Matius 5 ayat 30. Alani i dang bui mendua hati. Dang bui setengah hati. Dagudang dosongoni badan na do di gereja anggorohana doho pikiranna dang binoto manang didian. Hamu kadongan di boto Jesus do pabua pangabat parjulu lahu mangihuton ibana jala pangabat parjulu lahu makatidakut Tuhani ima akajol manajonok tuhitaido ise mai batutu bapakta, omakta, ibototta, parumaetta, haha anggita, donga sajabutta. Pokokna akan asolhot tu hitaima. Ayang gua kajol mana asingido, dia peduli itu hita. Emang gua pikirin, ninnaido tu hita. Peduli amat, si amat aja nggak peduli. Hamu kadongan di boto Jesus do pabua humolong dorohani jol maon dinguluna sadiri daripada namangihuto Jesusi. Boy do songoni. Dang saotik na menyangkal diri holan alani na mempertahankan nguluna. Maksud na menyangkal Tuhani dang gabe mate au bahenon nii ninna rupani. Dang gabe somanga nau alani ninna muse. Nantilah mengikut Yesus. Yang penting makan dulu, mengulu majo. Ninna songon nama bela dirina. Dang nama dok gabe so holong rohat tatu si. Holong do rohat tatu nasida sude. Holong do rohat tatu amongta. Holong do rohat tatu inongta. Tu ibotota, tu parumaeta. Tu akayana kota dohot akajol mana dijabutai. Holong do rohat tadi si. Jala moloso taha holongi nasida totu nunga talaosi pati ni Tuhani. Odo didok Tuhan Yesus.
Nahumolong roha dia mana manang di inana asa diau dang tamai sisiaku. Jalan nahumolong roha di anak na doho di buruna asa diau dang tamai sisiaku. Jalan nasumamorsan silang na tuibanai lahu mangihut tonau dang natamai sisiaku. Ido dido di ayat 37 dot ayat 30 alui. Hamu kamang doho tamuinang tagaris bawahi nahumolong roha mengasihi bapa atau ibunya lebih daripadaku. Tak persuadauta holong dorohata tua mongta tu inongta. Alai didok Yesus nahumolong roha tua mana dohot tu inana asa diau dang tamai sisiaku. Ibarat kadar manang takara nakamang dohot tamuinang kepada Tuhan, kadar cintanya, kadar kasihnya harus lebih. Alai sutung talapati i gabehiran na berbagi kaasiate daw. Yado sahalak parhalado macai liling mulak sian gereja. Kebetulan macai alot parapoton nasida. Gabe pola lewat sian akajam na biasa marsermon. Didok rohani inata di jabu. Buasa liling nuai ngamatau mulak ninna rohana rupani. Di telepon ma. Di dia ho liling maho mulak. Ngalungunan nau ninna inatai sia telepon nai. Dia lusia matai ma. Didok mana marapok nasida. Mamitor sulpa do didok inatai tu amata situon. Disima ho. Unak pola mulak ho. Modum disima ho. Kelewat doho. Manang namangak ko siya ni. Mamitornin na marupani. Minggu naronay dang dipaluas inatai belaho sermon. Mulu disuku nakadungan na iba na buasa nak sermon, didok maalus na gudang kereju di kator. Hape soperkator amatay. Akamang doho tamuinang suku-suku majotu hita. Aut sugari madi waktu na bersamaan. Misal na rupani naing lau mahita marminggu tu gereja. Hape pas dipitu dope hita, dipitu ni bagastai, roh hula-hulai naing tu jauh. Suku-sukunna isema uluata. Nadiama tadi konota. Molo tapasobu hula-hulai dijabu asa jolo marminggu hita boha. Tabahem majo alus di kolom komentarian non. Jala molo adong aka contoh na asing na sarupa tusi tasurato ma di kolom komentaria ti akamang do tamu ina. Molo au sederhana do hua tusi silang situhuhoni. Aka sisongonima gobaran ni silangi molo mangihuton na mangihuton Jesus na hua tusi. Hamu kadongan dak saotik nagabe menyangkal Tuhan ala pilihan suami manang istrina. Nasohiahian taida martujuk-tujung nunga martujung-tujung nuai. Nasohiahia taida marcelana nagatung-gatung nunga marcelana nagatung-gatung nuai. Buasa bui songoni. Totu alani istrina manang alani suamina. Gabe ditait istri manang suaminai ibana tu ugamona. Gabe di suada humma Tuhan nai. Gabe di suada humma Jesusi. Ra gudang dope aka contoh-contoh nasarupa tusi. Bahkan aka pengalaman naung ta'alami. Nama dok pabua na mangihutu Jesusi dohok nama morsan silangi bukanlah perkara yang gampang. Mangihutu Jesus manuhuk silang dibutuhkan komitmen. Dibutuhkan tekad, dibutuhkan motivasi dohot parsitutuon. Bahkan ikon rela kehilangan segala sesuatu na tamiliki demi mengikut Yesus. Murado madok saya hutonoku Yesus, saya mau ikut Yesus. Murado madok koni. Pembuktian na doate. Alani mergugu mahita mangulahon nanidok ni Tuhatai jala margugu mahita mangihutot Tuhani atik pe ikut taswadahu dirita atik pe ikon gabe
mungkin ta nomor 2 hon nasalilingon gabe nomor sada di hita rupani. Isaraniaka amata, inata, ibotota, anggita. Nasalilingon mungkin ido nomor sada di hita. Tusido holongta. Alai saunari didok hatan itu hatta songon sihuton Tuhani hita mau tidak mau, suka atau tidak suka, setuju atau tidak setuju. Ikon humolong doro hatta tu Tuhan Yesus. Ikon humolong doro hatta tu debata. Nah humolong roha tu amana manang inana dang tamai sisiaku ninna do di bagasa turpukon. Alani mergugu mahita mangula hoca, margugu mahita mangihuto Tuhani, margugu mahita makatidakon ibana jala margugu mahita manuhuk silang natu hitai. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Sai pasu-pasuho may di hami. Asa di parbuho katami parbuena dengan parbuena tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.